Begitu awur kali grupe para gus-gus, kiai, para ulama, para awake dhewe pun mendelep dan itu yang kita butuhkan untuk terus menundukkan nafsu kula panjenengan sedaya dan untuk memotivasi kula panjenengan sedaya semakin lebih baik. Idza sahibta man huwa aswa'u halan minka ka ilmika annahu musirun alal maksiyah allati barita minha au annahu mutasahilun fiddin absarat katilkal ihsan minka lima taro ma yasduru minka minal ihsan wa minhu minat taksir wan nukson fata takidul maziyata ala nafsika wa taksir wa taqna wa tardo an nafsik. Idza sohibta, ketika kula panjenengan sedaya berteman dengan orang man huwa aswa uhalan mingka, berteman dengan orang-orang yang kahanane tingkah lakune lebih rendah dari kita, lebih buruk dari kita, termasuk ilmunya lebih rendah dari kita, dia juga orang-orang yang terus ngelakoni maksiat, sementara kita ini termasuk orang-orang yang sudah terbebas dari perbuatan maksiat. Atau kita berteman dengan orang-orang yang mutasahilun fiddin, meremehkan agama. Maksudnya meremehkan agama itu karo larangan-larangane agama ya rapate Jawa. Alah mek ngono mek dosa cilik mek makruh dan lain sebagainya. Lek enek perintah kon ngakeh-ngakeh nih ibadah, malah mek sekedar sunnah ora dilakoni ya ora apa-apa. Sampai kadang teko wajib. Sampai kadang teko barang sing wajib. Alah wong yo mek tau ninggal salat ping pisan misalnya. Atau contoh-contoh lain yang menunjukkan kesembronoan terhadap perintah-perintah agama. Berteman dengan orang-orang semacam ini, padahal awake dhewe niku sudah tidak masuk dalam bagian orang-orang sing ngoten niku. Awake dhewe niku ya ora ngremehne agama, awake dhewe niku ya ora nglakoni maksiat, awake dhewe ya duwe ilmu, dilalah kersane ngalah war-warane sak ngisore awake dhewe dalam segala hal. Niku ndadekne minat taksir wan nukson. Akhirnya awake dhewe niku merasa napa nggih? Lebih. Oh, pinter dhewe aku di situ. Oh, apik dhewe aku di antara kanca-kancaku. Ngoten niku ndadekne awake dhewe merasa lebih dari mereka. Merasa lebih dari mereka itu sebenarnya ngelongi awake dhewe. Fata takidul maziyata ala nafsika. Krana war-warane kabeh sangi sore, sampai hati kita itu mengiktikadkan bahwa aku lho yang paling hebat. Ketika itu terus napa nggih berlanjut bertahun-tahun pergaulan nggih ngoten-ngoten itu tok awar wong sak ngisore ngoten niku. Mungkin akhirnya semakin yakin bahwa akulah yang paling baik, akulah yang paling pintar. Yakin tenan sampai ngoten niku, terus ndadekne diri kita itu semakin sombong, semakin melemah dalam upaya untuk meningkatkan ilmune dan lain sebagainya, meningkatkan amal ibadah karena perbandingannya karo sak ngisor kabeh. Sing paling bahaya watakna'u watardo an nafsik, pun terima dengan kahanan seperti itu, ridho kalian nafsu nih, gampang rumangsa puas dengan dirinya, terima untuk tidak berhenti dan tidak berkembang lebih baik lagi. Dijelasnya sampai segini, masihkah hati jenengan berontak? Masihkah jenengan tetap gak duwe upaya untuk mencari sahabat-sahabat yang
jauh di atas kita. Trimo napa? Ketika jenengan trimo, gak aku wis ngene-ngene kiai. Saya sudah menikmati keseharian saya bergaul dengan ngeten-ngeten iki. Berarti sudah mulai tardo an nafsik, rela dengan dirimu sendiri dadi mek koyok ngono puas karo awakmu dhewe mek cukup ngene iki. Kualitas kita sebagai hamba Allah. Yus mek kuntrang-kuntrung dari tahun ke tahun, pergaulane yo ngono-ngono kuwi, ngilmune sing digerteni yo mek ngono kuwi, ngibadahi yo mek seputar kuwi. Sedina yo wis mek salat ping 5 ngoten kemawon. Mengki lek pas poso yo poso lah wong krana barengane akeh dan lain ngono tok sampai puluhan tahun terus mati. Terima kira-kira. Kula nyeneni awak kula dhewe lho. Kalau enggak terima, maka pilihan kita nanti memilih persahabatan. Pertemuan sebelumnya sampun kawula welingi, tapi yo ojo menyepelekan orang-orang yang menurut kula panjenengan sedaya di bawah kita. Terus ninggal burung koyo wingi sing kawula sampekne aku serawor grupe Pak Hakim misalnya. Aku tak cari napa pergaulan yang lebih orang-orang yang lebih solih. Aku mau hawar wong bajem, wong sak bajem goblok. Aku tawar grupe kiai. Misalnya ngoten niku sampean. Ya enggak sampai segitunya kan ngoten lho. Dan yang perlu dicatat, bedanya persahabatan dengan pertemanan. Yang kita bicarakan di sini adalah kita mencari sahabat untuk perjalanan spiritual. Golek konco sing kenek tinggi batur. Perjalanan menuju parek datang Gusti Allah. Yo. Toro. Bikhilafil ma idza sohibta man huwa ahsanu halan minka. Beda maneh ketika kula panjenengan sedaya kekancan bersahabat kalih tiang-tiang sing keadaane luwih apik tinimbang awake dhewe. Keadaan niku maksudnya napa? Fi ilmihi. Ilmune ya luwih dhuwur. Ilmune ya luwih jembar. Wa ta'atihi dan ketaatannya terhadap agama. Luwih taat, duwe kanca sing tingkat ketaatane di atas kita. Awake dhewe biasanya namung lakoni salat wajib. Dilalah kersane ngalah duwe kanca sing sergrep nglakoni salat sunah. Awake dhewe males untuk berbuat sedekah, misalnya dilalah duwe kanca rajin bersedekah. Wa ma'rifatuhu dan kemakrifatannya di atas kita juga. Ngilmune ngenal pangeran tenanan itu ya macam-macam, tidak sekedar teori, tapi memang dia mempunyai pengetahuan makrifah yang sesungguhnya. Ciri-cirine wong makrifah kan pun dibahas rumiyin tika to. Tanda lahir wong makrifah disawang apane, didelok apane kan sama to. Dalu niki mungkin dibahas malih mungkin tambah kedawa-dawa. Beruntung banget ketian niku ketika kekancan kalih sahabat-sahabat sing ilmu makrifate dhuwur. Dari segi keamanan yo aman-aman tenan karena orang-orang makrifat niku memang yo apik tenan. Kelakuane apik, yo ora ngapusi, yo seneng tulung, seneng menasehati, seneng ngayomi dan lain sebagainya. Dari sing ngoten-ngoten niku mawon kita sudah beruntung. Napa malih dari ilmu-ilmu makrifat yang nanti karena kita saking akrabe bisa sharing, bisa nyuwun napa nggih penjelasan dan lain sebagainya. Fa innaka la tara min nafsika illa taksir wan nukson. Lek kancane sak dhuwure awake dhewe pintere ngibadahi makrifate, mengko awake dhewe enggak bakalan roh diri kita sendiri kecuali bahwa awake dhewe niku waduh ternyata yo aku saploke kenal Kang ini
Baru krasa tenan aku terjik goblok. Terus sing paling menguntungkan lagi, lek awor wong-wong sing ngoten niku wau, awake dhewe merasa masih sangat kurang. Wong niku lek masih merasa masih sangat kurang, potensi untuk kemlelet, potensi untuk napa nggih? Sembrono niku entek ngoten lho. Ya kaya wong kalah ganteng karo kancane ngoten niku lho. Cara ngomongin ganteng ngoten nggih. Petedang kancane elek-elek kemlelet rumosayu dhewe kan ngoten. Gila. Ngapeli cah wedok kan ngoten. Dilalah bar mlebu omah tok gang dirut ya enek wong liya. Sing luwih ganteng, luwih wangi, luwih rapi, lek ngomong luwih penak. Pun entek niku nggih. Niku dalam urusan lahiriah saja. Apalagi kalau dalam urusan keilmuan, kemakrifatan, dilalah kanca-kancane sak dhuwure awake dhewe kabeh. Arepe kemlelet. Wong yo sing ning sandinge luwih ngalim. Arepe rumangsa wis paham makrifat dan lain sebagainya. Nyatane jagoan karo sandinge sing luwih ngalim yo ora enek sak apa-apa. Liyane mek meneng karo nerokne aku lek ngono tak mempeng dan lain sebagainya itu tidak ada. Wa bidzalika khairun kasirun wa ghanimatun adzimatun laka. Dengan berteman dengan orang-orang yang jauh di atas kita dari segala kualitasnya itu adalah sebuah kebaikan yang besar, khairun kasirun wa ghanimatun adzimah, dan sebuah keuntungan yang sangat luar biasa atau sangat agung. Wa'lam inna suhbata man huwa dunaka fil ilmi wat ta'ati wal ma'rifah dororun mahdun. Artinya, dan ketahuilah saat temene bersahabat dengan orang-orang dunaka sak ngisore awakmu fil ilmi dalam urusan ilmu, wat ta'ati dan urusan ta'at, wal ma'rifati dan urusan ma'rifat, kekancan karo wong-wong sing sak ngisore awake dhewe niku darurun mahdun, sebuah bahaya, sebuah kerugian yang nyata. Enggak usah dibantah, didelok bahwa kata-kata ini benar. Kenapa? Li'anna hatuhati angka uyubaka. Pertama, krono lek bersahabat dengan orang-orang di bawah kita niku akan menutup aib-aib atau kekurangan-kekurangannya awake dhewe. Mergo wor-worane sak ngisore awake dhewe itu enggak ketok kekurangane. Soalnya perbandingannya kali sing niku wau. Cara gubis bungkek awar gubis bosok bungkek enggak ketok. Karena wor-worane gubis bosok-bosok. Kita pun juga demikian, awake dhewe nyaline ya ayo bungkek wong bungkek. Cerdas rapat ya ibadah ora. Ngalim yo ora. Lah wor-worane sak ngisore. Akhire goblok ya awake dhewe ora ketok. Bungkeke mboten ketok karena wor-worane sak ngisore. Tuti angka uyubaka, kekurangan-kekurangan kita tertutupi. Wa tubayyinu laka kamaluka. Dan akan ngetokne kelebihan kesempurnaan awake dhewe. Satu tertutupi kekurangannya, kedua malah ketok kelebihane awake dhewe. Si bungkek niku wau lho ketok apik krana wor-worane bosok. Umpama dikon milih ngoten wong, pilihan sing paling apik dhewe ya nemu niku wau. Ya krana perbandingane iki lho sing paling sempurna di antara yang lain-lain. Sampai nggak ngomong nih bungki karena di perbandingannya kalian sing bosok. Demikian juga ketika kita bersahabat dengan orang-orang sing rusak-rusak, awake dhewe mesti nggak ketok eleke karena perbandingannya ngoten niku. Wa taqna bi akhwalika wa tardu an nafsi.
Akhirnya ketika seperti itu awake dhewe njur trima dengan kondisi kekurangan sing ngoten niku. Krana wis rumangsa lebih baik dari yang wis marem, wis puas dengan kondisi kita saat niki. Waridho anin nafsi aslu kulli dororin fitin. Sementara kerelaan terhadap diri sendiri, terhadap nafsu, gampang puas, gampang rumangsa api itu aslu kulli dororin fitin. Asal muasal sumber dari segala kerusakan dalam urusan agama. Kama qala fil hikmatil khamisati wasalasin aslu kulli maksiatin wa ghaflatin wa syahwatin ar-ridho anin nafsi, sebagaimana pernah dibahas wonten hikmah yang ke-35. Asal usul asal mula semua bentuk kemaksiatan itu berawal dari lalai, dari syahwat dan ridho terhadap nafsu. Itu masalah persahabatan. Terus saat niki kita semua anggap mawon pun sadar bahwa memilih sahabat yang lebih baik dari kita itu sebuah keniscayaan kudu. Lajeng bentuk persahabatan niku wonten rene kalih. Sing satu persahabatan suyukhoh, hubungan perguruan. Sing kedua sahabat ukhuwah, kekancan biasa. Sahabat suyukhoh misale zaman kenabian sampun Kanjeng Nabi kalian sahabat-sahabat muda Sayyidina Ali, Ibnu Umar dan lain-lain sebagainya adalah sahabat. Memang sahabat, tapi sahabat perguruan. Keranten posisinya Kanjeng Nabi sebagai guru bagi sahabat-sahabat muda itu. Yang kedua, sahabat ukhuwah, sahabat pancen nggih kekancan biasa. Sahabat untuk kebersamaan. Misalnya kula panjenengan sedaya kekancan itu ya kekancan biasa. Seperti napa nggih? Yes, karena sebaya ya sepadan, tingkatane wis padha-padha wae, akhirnya itu disebut persahabatan ukhuwah, kekancan biasa. Ada kekancan sing double, kekancan suyukhoh sekaligus kekancan ukhuwah, seperti sahabat-sahabat senior pada masa kenabian kata sahabat Abu Bakar dan lain sebagainya. Kanjeng Nabi Muhammad sebagai sahabat biasa juga bisa dikatakan demikian. Wis konco biasa nggih saged. Juga dianggap sebagai sahabat suyukhoh keranten Kanjeng Nabi nggih gurune sahabat Abu Bakar. Kedudukannya double, sebagai guru sekaligus juga sebagai sahabat biasa. Kuncine baik suyukhoh maupun ukhuwah, baik golek guru maupun golek konco takorub, konco suluk dan lain sebagainya, sing penting kita cari yang lebih baik dari kita. Pak, lah ngukure luwih apik daripada kita niku nggih pripun? Misal kalau kita ngaji cik urung teteh, golek kanca sing ngajine lebih fasih. Kan penak. Bukan kok kita merasa baik terus golek sing luwih apik timbang awake dhewe. Mboten. Kalau kita kualitas ibadahnya mek nglakoni sholat 5 waktu tok, misalnya kesehariane kita cari sahabat sing pun sregep melakoni sholat sunnah. Niku berarti pun golek sahabat yang lebih baik dari kita. Dalam hal ini wonten nasihat saking Syekh Abu Hasan As-Sadzili. Qala Syekh Abu Hasan As-Sadzili,
ausoni habibi faqala tangkul qadamaika illa haisu tarju sawaballah wala tajalisu illa haisu ta'manu ghaliban min maksiatillah wala tastafi nafsaka illa man tasdadu bihi yakina. Syekh Abu Hasan As-Sadili niku pendiri Thariqah Sadiliyah. Beliau ndawuhaken ausoni habibi, kekasihku memberi wasiat kepada saya. Pertanyaane, habibi kekasih sing diaturaken Syekh Abu Hasan As-Sadili niku sinten? Sing dimaksud teng mriku Kanjeng Nabi Muhammad. Ketika nyebut akan Kanjeng Nabi mboten ausoni Rasulullah, mboten ausoni Nabi Yullah, tapi ausoni habibi, paring wasiat ning aku kekasihku. Ini menunjukkan Syekh Abu Hasan As-Sadili bahwa tingkatan makrifatnya sudah luar biasa. Ketika menyebut Rasulullah aja kekasihnya, berarti ketika menyebut Allah tidak seperti kita sekedar Tuhan saya, tapi mesti kekasih saya juga. Seolah-olah yang paling dicintai, bukan seolah-olah yang paling dicintai. Yang perlu kita teliti di sini, apakah Syekh Abu Hasan As-Sadili ini sedang membacakan hadis atau beliau mendengar langsung wasiat ini dari Rasulullah? Soalnya dawe ausoni, bukan kola Rasulullah. Nabi Muhammad kekasihku memberi wasiat kepadaku. Tapi ketika kita memilih Syekh Abu Hasan As-Sadili membaca hadis, ya sudah, itu bisa diterima. Ketika kita memilih ausoni habibi Kanjeng Nabi Syekh Ibnu Abu Hasan As-Sadili matur kekasihku paring wasiat kepadaku, bisa jadi Kanjeng Nabi matur langsung datang Syekh Abu Hasan As-Sadili. Wonten manakib Abu Hasan As-Sadili. Abu Hasan As-Sadili niku nate ditangkleti kalian murid-muride, kalian sahabat-sahabate. Ya Syekh, jenengan niku sejatosipun murid sinten? Ya Abu Hasan As-Sadili dawuhipun, dulu saya berguru kepada Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Padahal mboten menangi. Lek sakniki aku berguru kepada Al-Bahrul Akbar, lautan yang sangat luas. Lek dijelasne sakniki jenengan mungkin malah mungkin. Pada saatnya monggo pada saatnya. Jenengan nganggep kula guru, wis dianggepe wong tukang macane kitab tok ngoten kemawon. Jenengan nanti harus menemukan guru sing jenengan wirawiri teng pundipun saged jenengan guru kita ngoten mawon riyen nggih. Sampai sampean dhewe ngoten kemawon jenengan punya guru di situ. Niku sing paling sae. Daripada jenengan gurune wong pas mboten panggil madosi mboten dapat jawaban kan. Ketika jenengan mangke sampun punya guru yang sesungguhnya teng pundi mawon gene jenengan betahne petunjuk, jenengan betahne bimbingan. Di saat niku si guru niku paling boten disebut guru mursyid niku saged memberi bimbingan dateng kula panjenengan sedaya. Soale urip kula panjenengan sedaya niku mboten selalu saged ngeten iki terus menerus. Kadang kita dalam rantauan, kadang kita dalam perjalanan jauh, kadang kita nasib kita terpisah oleh jarak dan waktu. Ndilalah misalnya kula mboten nawar jenengan mboten nawar kanca sanese. Dalam kesendirian itu berjuang menjalani takdir, mengalami kebingungan, mengalami kesulitan apa malah dalam urusan agama. Dan harus punya jawaban di saat itu juga. Ya jenengan mungkin telepon gurune, telepon koncone, belum tentu bisa jawaban di saat itu juga.
Beruntung sekali ketika kita punya guru sejati. Minimal itu bentuk dari kesungguhan kula panjenengan sedaya ngaji istiqomah ngoten dihadiahi mangke. Lek ngaji lincah-linci ketoke kok sampai teko semono kok mboten layak ngoten. Keranten enten kriteria niku. Cara murid teladan ngoten. Mungkin nggih dapat guru teladan, murid lincah-linci ya sing ngulang rasa-rasen ngoten. Allah ya Rabbi. Dawuhipun Syekh Abu Hasan As-Sadili, la tangkul qadamaika illa haitsu tarju sawaballah. Jangan pernah melangkahkan kakimu, memindah kakimu maksudnya melangkah niku yo mlaku, yo berpindah dari satu tempat ke tempat lain, duwe gawe saged juga seperti itu, illa haitsu tarju sawaballah, kecuali engkau dalam keadaan ngarep-ngarep ganjarane pengen. Gambarane ngeten. Meneng ning omah. Enggak jenak. Aku arep dolan ning kene masakan. Didelok. Aku rono ki golek ganjaran apa golek panganan misalnya. Jajal kan ngeten lho. Itu dulu. Itu dulu. Kula misalnya teng griya sumpah jam 10 ra iso turu. Mbuh krana nyapa. Anyang-anyangan bokci kan ya kadang ra iso turu. Peh ning kene maidin ae. Ditelok dhisik. Tarju sawaballah, golek ganjaran Gusti Allah apa golek batur gedobos? Enggak nek sampean piye cara sampean? Selama iki lho. Iya, gabut boleh, tapi ketika mau bepergian kemanapun jangan mencari kecuali mencari pahala Allah. Itu dulu. Misalnya kula mengetus gabut neng omah, mripat wis pedes dolanan YouTube dan lain sebagainya. Anak bojo wis turu kabeh misalnya arepe nyapon neh terus pengen keluar ya minimal aku tak dolan ning ngene kancaku sing kae piye ben oleh pahala. Satu diniati nyambung ke kanca, dipastikan kok sing dibahas ning kono hal yang baik baik. Mungkin lek pun tujuane sawaballah ganjarane pangeran jumlah panganan kopi, mbako, niku pun bonus ngoten lho. Dan ketika kopi, mbako enggak ada kita enggak kecewa. Karena tujuannya rono pun ganja. Kalau dibalik tujuannya ke sana mek pengen mbako, duit entek, nang omah ra duwe, moro gini Pak Maidin wis tutup. Biasanya ning jowo nek kresek. Lumayan niku nek cengkeh. Karo mbako saiki enggak enek. Wis malah tambah. Ya Allah. Kok takdirku kok begitu buruknya. Sampai urusan ini. Ki padahal aku jek urung rapi. Urusan mbako, urusan rokok enggak selesai. Gula isek kan atemu apa meneh gula ijo. Ya Allah halangkan. Tapi nek tujuane rono golek ganjaran ya luar biasa. Ketemu Mas Maidin, assalamualaikum, kan wis ganjaran. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oleh keselamatan, oleh barokah, oleh roh. Masih nang masih aku mau pas godhog banyu rong umum dilut. Alhamdulillah. Ganjaran plus lain-lainnya. Wala tajlisu illa haitsu ta'manu ghaliban minal maksiyah. Kalau tidak demikian, le orang luyur ngoten niku wau, meneng. Meneng pun harus diperhatikan. Aku enggak arepe ngluyur iki. Soalnya enggak enek sasaran mencari pahala misalnya Mas Eri ya. Aku tak luwih apik ning omah ae. Pahala bojone. Aku langsung madeg ngoten. Soalnya sing enggak kepikiran ngoten. Pikiranku ning ngaji fokus. Nah terus meneng di rumah, gambarannya ngeten, istri pas rewang. Gini wong tuane ning omah dhewe Mas Eri. Iki ceritane dhewe. Arepe dolan gini koncone udan atau tidak yakin akan mendapatkan manfaat dan pahala. Akhirnya memilih di rumah.
Menang itu pun juga harus dihitung. Illa haitsu ta'manu ghaliban minal maksiyah. Menang itu ya menengo sing sekiranya kita bisa menghindar atau menundukkan dari munculnya kemaksiatan. Lupa kok bisa menang dadekne maksiat? Bisa. Begitu menang, walah kok yo enek wong moro. Walah. Misalnya kok yo pas wifi pedot. Walah. Panganan yang entek, isu meleku ngetem mang yo patang gelas. Berarti cah-cah kayak mang no. Diam-diam itu sebuah kemaksiatan. Karena hati ini sedikit banyak ngersula dengan keadaan. Maka piye carane menghindari itu? Mek tinggal klik ngoten kae mawon. Wis enggak usah mbayang nang wis bener wis cah-cah wis ngono kae. Pancen kadwingi tak omongi lek nganggur dolan ning aku, lek pas raene ya tak kon nglumpuk basan moro entek-enteki panganan. Bengi aku kelu ya wis salah-salahku dhewe. Wis tak ikhlasne lah. Wong kerep sedekah iku yo nambahi rezeki. Kan wis menghindar dari maksiat. Terus meneng lekasnya pun ngoten. Lah meneng ini kalau mati tanggi Allah kan wis beres to jane. Pomo awak kejuk kabeh ya Allah tambahno Gusti dan pijetno Gusti. Itu lebih baik daripada gerak. Pastikan diam itu pun juga bisa terhindar dari kemaksiatan, terutama kemaksiatan hati. Graito, ngersulo, sabar. Napa enten sing ngoten niku? Soalnya di dhewe niku biasanya mesti isine bangsa ngoten niku, bangsa sama. Wala tastafi nafsaka illa man tasdadu bihi yakinan. Jangan sesekali membiarkan diri kita ini untuk terhubung dengan orang-orang kecuali mereka yang tasdadu bihi yakinan. Kekancan, jagongan, kegiatan, seserawungan, pembahasan, sudah hindari. Kecuali semua itu tasdadu bihi yakinan, bisa menambah keyakinan datang Gusti Allah. Pak, berarti kita harus menghindari cakruan yang angkring. Ya jangan seperti itu. Ketika itu tidak bisa dihindari keranten sebuah bentuk dari kerukunan di lingkungan, kita yang menyeting angkringan itu jadi tempat pembahasan yang kan ya sudah selesai, kita dapat paham. Beda halnya jika kita memulai sesuatu teng mriku untuk kemaksiatan, misalnya kados kula siang tuku remi digawa ning angkring, nyeluk kancane tak ajak dolanan sampai jam 1. Lah kula kan sing nglekasi kemaksiatan. Sampai saiki jek berlanjut ngono kae. Sing nglekasi ngene numpang gak oleh ganjarane maksiat. Multi level. Kenapa tidak? Sesekali di situ nyakruke bangsa sing bermanfaat kangge wong oke. Ya misalnya mosok awake dhewe mek nyokrak-nyokrok iki mentanggani anak sing awan mau ngene dan lain sebagainya. Melu-melu bahas. Syukur bagi ketika pembahasan itu menambah keyakinan kula panjenengan sedaya terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jagongan karo kanca-kanca tani ya bahas sesuatu sing mundak ndadekne awake dhewe itu yakin bahwa takdir Allah itu sesuatu yang terbaik. Terus engko diselingi bahas teori pertanian, teori perikanan, teori perdagangan monggo. Tapi dengan teman-teman sing pada finalnya menyampaikan arep piye-piye awake dhewe kan tetep kudu mantep karo ketentuannya pangeran dan itu tetap yang terbaik untuk kita semua. Harus sampai mencapai seperti itu. Lek orang ngoten dihindari eman-eman. Teng napa kok ngoten niku? Melangkah kudu diitung, keranten melangkah niku butuh biaya, butuh energi, butuh kalori, butuh waktu, ngitek dalan, ngitek sandal. Lek sampai niku mboten tinggi golek pahala, bejing teng akhirat ditekoni. Energiku sing tak wehne sampean. Sampai kuan nglakoni sikil kae kok mau gunane nggih ngono. Padahal kowe mek milih titik lho. Arah nengen karo ngiwa iku tok. Nyapa kok kebangetan. Dan nanti pertanggungjawaban semacam itu rumit.
Awakmu lunga bengi-bengi budal mulai subuh kae. Genah, ya bagian dari rezeki sing tak kon nggih jatah mangan. Nggih sedekah mek trimo mbok tukokne bensin. Ning kono ya ora nyapa-nyapa. Tahu to ning sor alun-alun, kok ning sor alun-alun, ning sor wit ringin ngono. Meneng ya karo kancane ngeteni rokok. Rompak terus mulai isuk bangkong. Jadi setiap napa nggih tingkah laku kula panjenengan itu sebenarnya berbiaya dan itu panjenengan tuku ngoten mboten kuat. Awake dhewe iso tuku mlaku teko mriki mboten kuat. Pomo itu ada harganya ngoten. Tuku utek dhisik. Tinggi bisiki raga niki ben gelem mlaku. Tuku otot, tuku belung. Gitu, tuku delamaan. Tuku mripat nggih nyawang dalan cara tuku ngoten budal dugi mriki tok miliaran regane niku. Lah ngoten mek trimo tinggi. Golek barang sing ora enek faedah. Jadi awake dhewe niku nuwakal cara dadi hambane Gusti Allah niku. Pol krana wis mboten kena. Kelakuane jan elek tenan. Tetapi di sebalik itu Gusti Allah terus saking gatine kalih kula panjenengan sedaya panggah cik diladeni ngoten lho. Ya mek kadang digawe ketelayek, kadang digawe tiba, kadang digawe napa? Rugi ngoten nika jane saking gatine dan itu bahasa Tuhan untuk menunjukkan kecintaannya terhadap kawula. Malah justru kadang di saat itu balesane kawula sing disayangi niku malah ngelokne Gusti Allah, kenapa tidak alhamdulillah Gusti kula sakit. Umpama mboten sakit kira-kira dalam 1 bulan iki kula kemutan jenengan dereng nate karena sibuk urusan nyambut. Alhamdulillah Gusti jenengan sayang kalih kula jenengan nimutaken berupa sakit terus nggruguk. Lah tidak ini. Gusti Allah nyata-nyata menunjukkan cintane ngemutne kula panjenengan sedaya berupa sakit. Awake dhewe kembreneng. Emoh. Enggak rito kalian ketetapannya pangeran. Itu loh sing jadi masalah. Duduk juga membutuhkan waktu, yo energi loh meneng ngoten niku wae. Meneng ning omah niku nggih ada biayanya. Nah, untuk itu semua tetap ada pengaruh besar dari persahabatan kula panjenengan sedaya. Persahabatan dalam sekup kecil itu konco siji loro dan lain sebagainya. Persahabatan dalam ukuran besar itu sebenarnya bisa kita ciptakan. Sampai sak desa ini menjadi sahabat-sahabat baik kita. Sampai satu desa itu punya tradisi-tradisi indah tentang perilaku-perilaku yang bermanfaat. Itu bisa saged janjane. Tinggal kita punya kemauan yang sama atau tidak. Tinggal kita punya keberanian yang dengan berani mengambil resiko di belakangnya atau tidak. Misalnya ngeten iki. Ngaji ngeten iki. Jelas bermanfaat. Oh, paham ra paham sih lumayan kan ganjaran kan ngeten kita. Istiwarne grupe wong ngaji. Ngoten pun lumayan. Lek nek kok nih paham napa mboten? Enggak usah ditekok sing masalah niku. Aduh. Nah, ketika tradisi ngaji di semua masjid, terus misalnya ben bengi sampai sak desa niku kabeh wong ngaji. Engko sing ora melu ngaji ora duwe kanca. Sehingga terciptalah sebuah kehidupan persahabatan yang semuanya bermanfaat. Ngluyure malah turut langgar. Karena kadung cinta kali ngil. Engko ora cedhokan ning langgar, aku mah gak iso nyang. Diundangi ning omah sing dibahas seputar ilmu. Gotak gathuk ning ngendi tok ya sing dibahas seputar ilmu karena sudah menjadi tradisi di sebuah desa itu, tradisi keilmuan sampai menjadi kecintaan warganya terhadap ya tinggal kita kuat atau tidak. Nah, niku Pak, tiang sing saged golek konco, tiang yang mungkin karena di lingkungannya juga banyak orang-orang yang di atasnya. Dilala kersane ngalah tidak kita temukan itu. Apakah cukup dengan sendirian sing coro istilahnya bahasane napa? Uzlah, mengasingkan diri. Wong biyen nek ngarani topo meneng ning omah dan lain sebagainya.
Riyadhah, poso, ibadah dhewe untuk menghindarkan diri dari pengaruh luar. Apakah itu baik? Itu baik dan sangat uzlah itu sangat tetapi kedudukannya tetap di bawah suhbah, tetap di bawah orang yang bersahabat dengan orang-orang baik, karena banyak keuntungan ketika kita bersahabat dengan orang baik. Lek meneng itu memang terhindar dari maksiat dan lain sebagainya, tapi untuk bertambah ke tingkat-tingkat yang lebih tinggi, untuk berkembang itu angel karena mboten enten partner. Qala ba'dul ulama inna barokata mujalasatil akabir ta'udu walau ba'dakhir. Para ulama dawuhaken lelenggahan bersahabat kumpul kalih orang-orang besar, orang-orang solih, orang-orang baik, ta'udu walau ba'dakhir, barokahnya akan kembali kepada kita meskipun selang waktu yang lama. Yang dicatat warubama tadharu barokatuhum ba'da mautihim. Bisa jadi barokahnya orang alim, guru-guru kita, kiai-kiai kita itu akan kita dapati setelah beliau meninggalkan kula panjenengan sedaya. Bisa jadi saat itu awake dhewe ngaji ngoten nika nderek Yai Betila, kalau di Masjid Baitur Rahim wonten Yai napa Musin Ghazali, Pak Iku dan lain sebagainya, tengkilen enten Gus Koyim dan lain sebagainya. Barangkali rumongso aku kok yo ora mundak pinter, kok enggak anu dan lain sebagainya. Masalahnya nopo? Kembalinya barokah kepada kita itu bisa jadi butuh waktu yang sangat panjang. Warubama tadharu barokatuhum ba'da mauti, bisa jadi barokah itu akan kembali kepada kita setelah kematian guru-guru kita. Habis ditinggal Mbah Yayang, ya Allah, baru kroso. Baru kita teringat, ya Allah, dulu saya pernah dinasehati ngeten iki, pernah diijazahi ngeten. Ya Allah, dulu saya pernah melihat cara beliau matur. Aku cek kelingan carane beliau berpidato. Aku cek kelingan carane dhek memimpin doa, memimpin pengajian dan lain sebagainya. Sampai tergugah hati kita untuk meneladani beliau ini. Artinya tidak pernah ada kerugian ketika kita berkumpul dengan orang-orang baik. Kalau sampai saat ini belum, ya karena butuh waktu yang panjang. Mungkin nanti setelah guru-guru kita ini napa nggih kapundhut, baru kita ngerasain keberkahan yang kembali kepada diri kula panjenengan sedaya. Innama la yantafi mujalisuhum fihim wa la ta'udu barakatuhum alaihi likillati ta'zimi bihim wa da'fu husni dhanni bihim fakhurima bisababi dzalika barakatuhum walam yushahidu karamatihim. Nah, lek sampai beliau niki meninggal, kemudian manfaat kita nderek ngaji, kita nderek berkumpul dengan mereka niku enggak kita dapatkan sama sekali. Kita war-warane kiai, panggah ngono ae. Panggah yo maksiat, yo mendem, yo judi, yo ngrasani, yo gampang nukari wong, yo gampang gelutan dan lain sebagainya. Piye to iki? Berarti dawuh ulama itu batal. Krono nyatane wong-wong werane kiai kok yo enggak dapat manfaat. Itu masalahnya di mana? La ta'udu barakatuhum alaihi likillati ta'dhimi bihim wa fi husni dhanni bihim. Itu disebabkan karena sedikitnya takzim kepada guru-gurunya. Likillati ta'dhimi bihim, ora patek ngajeni. Itu satu. Bagaimanapun dengan guru-guru kita, mbuh guru alibak tak rumien, mbuh guru TK, mbuh guru MI, meskipun kita sudah jadi sarjana, profesor, jangan pernah menghapus rasa penghormatan terhadap guru-guru kita.
Napa malih terhadap kiai-kiai kampung bene. Senajan to kiai kampung niku sarunge ngepir, kentongane krowok dituthuk wis glebes. Adan-adan dhewe, pujian-pujian dhewe kalih napa suarane kaya kudu nangis ngoten niku. Terus diikomati dhewe, terus jamaah kalih bojone. Terus enggak duwe santri, jangan kurangi rasa hormat kita terhadap beliau. Mak kiai kok. Napa malih ketika jenengan nanti jadi orang besar, jadi tokoh, duwe hajat, acara, sing sampean undang kan mesti anu to, kiai-kiai sing muridé akeh to. Kiai-kiai sing dadi napa pengurus napa sing kondang ngoten to. Terus gurune jenengan ngaji riyen mboten? Apakah kehormatan mereka, keagungan mereka berkurang? Ya karena kita sangat nakal niku, kurang takdim kita. Sing ngoten-ngoten niku kadang ndadekne penyebab kemanfaatan, keberkahan dari beliau tidak akan sampai kepada kita. Wadu fi husni dzanni bihim, dan lemahnya baik sangka kita kepada beliau. Kadangkala guru itu juga disisipkan sesuatu oleh Allah, perkara-perkara yang menggoda awake dhewe. Misal jane ngalim, jane penak lek matur, gampang paham. Nah tapi nyopros, koproh misalnya. Anu pancen kehidupannya nang omah itu sudah ada rasa apa kurang baik sangka dan lain sebagainya. Barangkali mestine kula panjenengan sedaya berbaik sangkalah. Yo wajar lah Mbah Yai, karena yo wektune entek tinggi ngurusi santri. Bisa jadi iku mau katisu urung leren sehingga wis saking demene kalih ngaji wis ora seratan moro-moro budal ngoten kemawon. Sehingga bajunya kelihatan lusuh, sehingga anggene matur malah kurang tertata rapi dan lain sebagainya. Kalau ada ustadz yang rapi, ya jangan dibandingkan dengan guru-guru kita nih ya, barangkali karena orderannya sebulan sekali, jadi persiapan untuk blonjo klambi, nyetrika dan lain sebagainya lebih longgar. Nah, selalu berusaha berbaik sangka kali guru-guru kula panjenengan sedaya ini yang bisa menghindarkan terhalangnya manfaat keberkahan dari guru-guru kula panjenengan sedaya. Jika tidak bisa menghormati mereka, tidak bisa berbaik sangka terhadap mereka, fakhurima bisa babidzalika barokatuhum walam yusyahid karomatihim, akan diharamkan kepada diri kita yang tidak menghormati guru-guru kita, tidak berbaik sangka guru-guru kita, apa yang diharamkan barokahnya juga terhalang diri kita untuk bisa melihat karomah beliau. Oleh karena itu pilihane ketika kita mendengar nama ulama disebut, ketika mendengar foto-foto wajah ulama, ceramah-ceramah ulama, yang harus kita munculkan takzim pertama. Takzim gak harus lahiriah. Kata sing ngapusi niku. Ketoke munduk-munduk cium tangan tapi asline teng jero mboten niku kata. Jadi takzim itu dalam hati. Berupa meneladani, berupa manut dawuh-dawuh itu bentuk takzim. Berupa mencintai keluarga-keluarganya. Berupa demeni pondoke, demeni santrine, demeni kehidupannya, itu termasuk takzim. Juga baik sangka. Lek enten kiai mboten hadir baik sangka. Ngaji tenggene Yai Betilah. Undangan Gus Kausar kita nanti sinten sing mboten gandrung kalian Gus Kausar. Dilalah sampai pada waktunya mboten saged hadir. Waduh, kadung tak napa? Tak jaga-jagan kadung gelem budal tibane mboten hadir. Kalau kita menghormati beliau, kita akan melihat bahwa beliau adalah tokoh besar. Beliau orang penting. Dinanti sekian banyak santri. Beliau juga barusan dalam acara besar dan lain sebagainya. Kalau kita bisa berbaik sangka, kita mesti bayang nih dalam hati kita. Saya yakin beliau pasti pengen hadir. Saya yakin beliau pasti duwe rasa getun nggak bisa memenuhi undangan kami.
Saya yakin di balik ketidakhadiran beliau berharap dan berdoa kebaikan untuk kita semua. Lek ngoten kan penak janjane. Teko tok pun wong niate ngaji pun dicatet. Kula paringi rahasia sing sering diomongni tiyang ngaji, ngomongni salat, qabla salat, salat sadurunge salat, salat ba'da salat. Awake dhewe duwe grup dhewe, duwe mazhab dhewe, ngaji saurunge ngaji, ngaji sakwise ngaji. Misalnya ngeten. Ya, kita niat ngaji. Enggak usah dibandingkan dengan niat sholat. Kita niat ngaji. Nalika berangkat itu sudah dicatat sebagai bentuk ngaji. Yang niku sampai saged budal melampah itu akumulasi dari banyak energi di dalam tubuh. Sampai iso mlaku itu. Didorong saking kuatnya niat itu. Begitu ngaji, urung lekas, ngenteni 1 jam. 1 jam itu sudah dihitung ngaji. Guru ini gak sih teko. Selesai. Sudah dianggap melakukan amal kebaikan berupa ngaji. Kemudian nafsu mulai nguju-nguju, tapi kan ora oleh ilmu, Pak. Apa sampai lek ngaji terus mesti oleh ilmu? Oleh Pak lek ngaji. Apa lek duwe ilmu sampean mesti iso ngamal? Enggak mesti, Pak. Lah kan ngoten. Tapi kalau kita baik dalam niatnya, budal ngaji niat. Sampai di situ ternyata acara majelis taklim enggak sido kraten. Guru yang mboten rawuh. Gusti Allah penyatet jenengan sebagai orang yang cinta ilmu. Gusti Allah bakal maringi ilmu itu terserah pada waktu yang Allah kehendaki dan bentuk ilmu yang Allah kehendaki juga. Luweh penak. Awake dhewe enggak usah ngapal nih. Kalau kita ngandalin ngaji, ngandalin kemampuan otak, nalika guru matur, nyatet, menghafalkan, belum tentu itu selesai. Dan ketika hafal ngerepot, sama lali dan lain sebagainya. Ketika nyatet, repot, malah nambahi bukunya kebet. Tapi kalau niat itu tulus, Gusti mboten rawuh, ikhlas, mboten napa-napa, berbaik sangka, takdim kepada beliau. Allah akan menghadiahi ilmu itu di waktu yang Allah kehendaki. Di saat-saat yang Allah paling ngerti ilmu itu kita butuhkan aja, wae dia nggak usah nyimpen. Kita harus yakin itu, dan kita nanti ketika keyakinan kita kuat, kita akan banyak melihat kegaiban yang tidak biasa kita saksikan dalam keseharian ini. Kalau pesen gaib itu jangan ngomongin jumlah demit, kalau belas betul demit. Gaib itu ketika jenengan sudah mulai melihat keindahan sing teng jero hati sing luar biasa itu pengalaman spiritual itu yang sesungguhnya disebut gaib itu. Kalau bangsa demit itu jangan disebut gaib, itu bangsa tinggalnya kayak awake dhewe nyawang pedus ngoten itu mawon, jadi gak tertarik ngoten nggih. Tapi kegaiban yang sesungguhnya itu nanti alam hati inilah awake dhewe mulai bisa memasuki alam malaku, bisa ngerasa nih gairah keimanan, bisa ngerasa nih napa nggih sinyal-sinyal kemakrifatan dan lain sebagainya. Itu kegaiban yang sesungguhnya, kegaiban yang memberi manfaat kangge kula panjenengan sedaya. Pilih ngaten rumiyin. Wallahu a'lam bishawab. Nyuwun pangapunten pilihaken kawula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya kathah kekhilafan, kathah kekirangan. Kawula cekapi wa tumtum fil khairi wal barakati wa najah wa afu minkum. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.